kog putol nga Loblak kanang putol. Unsa man ang gibuhat nimo nga? Nahurot pa natin ang gisiting nako. Halo Black dong, ayaw sige lingkod dong. Sige ra makagtan-aw. Black. No, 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 no. Nauna, pagdasig. Ayaw sige lingkod. Yun. No, Kung putol nga Loblak kanang putol. Unsa man ang gibuhat nimo nga? Nahurot pa natin ang gisiting nako. Nahurot pa natin ang gisiting nako. Ngani mo Loblak. Halo Black dito ka makuha o kanang gipamuha man nimong nasiting na nako. Buwa man ka bro. Balik. Ibalik kita talan. Wala kayong helper. Pasaway pa ka. Ibalik ka na nakon. Kana ibalik na. Paano mo dali kayang gisitin nako imo mangipamulot gipangatag nako. Buwang siguro ka. Ugma ha. Di na ako gusto makita ang itsura nimo kay mangita kog lain ni bulos nimo dire kay wala kay ayo. Sige pagpungko. Tulok-tulok ka pa karon. Unsa na? Kapuang nimong tawana ka, mahayagad man tanimo. Gadahom tanga na hurot na. Ikaw paglataw wala isiting dira kay gipanguha nimo. Tuwa dito daghan na Black pa mo nang imong gipamulot. Ara na. Pulit daw. Magbuot pa nga na akong helper, may bag. Trabaho ko diri wala helper. Buang tawana.